Okay. Welcome everyone to our business discourse analysis class, and this is the first time that we อยู่ไกลกันเหลือเกินนะ but that's alright, we'll make it through ขอให้ไปด้วยกันไปได้ไกลแล้วกันนะคะ Okay, I hope you guys have the slides on your hand, and I think that will be very useful for our class in this time. We are going to explore texts and their social functions. Sounds very fun. Before I start our lesson today, I would like to go back to the previous lesson that we did in class. And that time we talked about text ยังอยู่นะ texture, intertextuality and coherence ต่างๆยังอยู่ไหม Still highlight what is the text เฉลย text เหงาจังเลยค่ะพูดคนเดียว Okay, text is anything that makes sense to you อะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วเราเข้าใจมัน For example ยังจำป้ายตัวอย่าง wet paint with other modes, for example picture, size, colors. When you see it and then you get the meaning of it, that becomes the text. Highlight again. One thing can be counted as a text for one person, but for another one, the same content may probably not be a text. So what we are going to study today is about the same thing, text, but we are going to focus at its social functions. The first word that I would like to highlight today อาจารย์ขอแนะนำวันนี้น้องนัชชาขอเสนอคำแรกคือคำว่า G-E-N-R-E ขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันเนาะอ่านว่า genre กินรี genre I think you guys probably used to it because we took literature class or literary works แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรไปแล้วWhen we talk about genre we normally think about literature แม้สายวรรณกรรมของเราเนาะ For example if we talk about genre in terms of movie and then we would say drama หนัง drama เลย in movie in the genre of drama What do you expect to see? What kind of scenes that you think it will be in drama movie? Tears ต้องเห็นน้ำตาในตอนสุดท้ายของโฟร์มดแน่นอน Right? What else? Somebody probably died. What else? It's supposed to be lovers. Or it's supposed to be sad songs ต้องดึงมูดเราลงดาวแน่นอน Right? For another kind of genre, if I talked about horror movie หนังน่ากลัวเลย What do you expect to see in horror movie? Ghost มีผีสมมุติตึง sounds right? What else? Blood เลือด Darkness is supposed to be darker not bright ชมพูอะไรเงี้ยนะมาในสายบทเพลงกันบ้าง Alright, in terms of the songs, if we talk about genre and if I say hip hop song โยอย่างเงี้ย the rapper อย่างเงี้ย if I say hip hop song what is expected to be in the hip hop song เราจะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยเรียกว่า hip hop because you hear the beat very clear โบะโบะโบะใช่ไหมลูก and what else and because you know that there will be rhymes ต้องของจอง and you know that it will be like more like speaking than singing but if I say rock songs what do you expect to see in rock songs The sounds of electric guitar, right? What else? Probably very heavy drumming. So that's what you expect to see in the rock song, and that what make rock and rap different. So that is how we categorize songs. If you understand this point, ตรงนี้อาจารย์เชื่อว่าสบายใจไปได้หนึ่งเปราะ because we will use the same kind of we will have the same perspective or ideas to categorize the genre in terms of text in our discourse analysis as well. I would like to introduce you the word genre analysis. This is one way that we can see text. Alright, there are some definition, very interesting one of the genre analysis. เขาบอกว่า genre analysis is the study of social functions of different kinds of text.One more time, I would like to summarize ให้อีกทีแล้วกันนะ So when we think about genre analysis, it is about มันคือการที่เราใช้
หมวดหมู่บางอย่างนี่แหละเพื่อจัดหมวดเพื่อที่เราจะแยกแยะได้ว่าสิ่งนี้เป็น text ประเภทไหนสิ่งนี้เป็นเพลงร็อกสิ่งนี้เป็นเพลงแรปมันคือความแตกต่างที่เรา expect ว่า what will be in that kind of particular text เราค่อยๆมาดู in terms of text กันบ้างในฐานะของความ discourse analysis ของเราแล้วกันเนาะมาจะเล่าให้ฟัง so from now on we won't see text as just a text anymore ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้วเนาะโอเคจากนี้ไป we will see text as an event โอ้โหช็อกเลยช็อกกันทั้งห้องส่งเลยนะคะ whatever kind of text in the whole world that makes sense to you it is an event because the text is an action of somebody I would say an event of somebody that trying to do things to or with somebody else text เนี่ยมันคือการกระทำอยู่ในนั้น text is always full of attention แต่งไปด้วยเจตนารมณ์น่ากลัวแม้ดูไร้กาจ for example if you don't see clear picture จะพูดว่า I love you the text is I love you and you understand that one so it become text ใช่ไหม make sense แล้วเป็น text แล้วคำว่า I love you so from now on we will see this one as an event มันคือ event ของการที่ I อาจารย์ใช่ไหม trying to expressing my feeling to you ปลายสายของอาจารย์เอง so that's an event of อาจารย์ expressing my feeling to you event แล้ว or if I say สมมติอาจารย์เป็นคนไร้กาจไม่ทันโลกทันสมัย and I say you are ugly ขี้เหร่จังเลยค่ะเนี้ยเป็นคนจิตใจหยาบกระด้างมากนะ you are ugly ขี้เหร่จังอ่ะ this probably be สมมติเรา analyze มาได้ว่า this is an event of อาจารย์ insulting you so that's an event of somebody is doing something to someone นะพอได้นะสบายเนาะSo when you know that the text is an event text คือเหตุการณ์ของคนพยายามทำอะไรสักอย่างโดยที่เราใช้ text เป็นอาวุธเป็นเครื่องมือ right text is an event so หน้าที่ของเราในการทำ genre analysis we will need to play roles as a detective เป็นโคนันเราจะต้องทำตัวเป็นโคนัน we need to explore three things จะต้องตามหา3อย่างให้เจอ the first one when it is an event we need to find the participantเราจะต้องรู้ว่าถ้ามันเป็นอีเวนต์หนึ่งใน text เนี้ยใครกำลังทำอะไรกับใคร for example the first thing I say I love you so the participant can be อาจารย์ and then another person right that I'm talking to so you have to find those who produce and who consumes the text ใครทำใครใช้ text นี้กำลังบอกกับใครให้ได้ alright and another thing that we need to look for ในฐานะโคนันยอดนักสืบของเรานั้นจะต้องตามหาให้ได้ว่า what is the idea of belonging to the certain communities is hidden there in text we talked once that we say something is about social identity we say something because we would like to show that we belong to the society we belong to the group we know things เรารู้เรื่องรู้ราวเราพูดไปเพราะว่าเรารู้ว่าแบบคนปลายสายจะเข้าใจเรา I know that I need to belong in the community of academic environment here ค่อยๆไปด้วยกัน in terms of event and genre analysis genre คือเราจะต้องรู้ว่า if it is this kind of text for example if I have rubrics because you know that if it's a rubric it's supposed to be named ใช่ไหมต้องมีชื่อ it has to be the name of the rubrics and it has to be many qualifications on rubrics ว่าสิ่งที่จะต้องมีในนั้นคืออะไร what do you expect to see or in terms of resume you can tell that this is resume เป็น genre หนึ่งของ text so in one genre you know what is expected to be included Another term that I need to introduce it to you and I think you will love it a lot. So it is about event. คำว่า event ของ text หลังจากนี้ไป we will highlight it as communicative event ละกัน One thing that is very important in terms of การที่เราจะบอกได้ว่าgenre ไหนคือ genre ไหน you know what is expected to be included, what is expected to be there, right? Soเรามีคำ2คำมาฝากในวันนี้ค่ะ The first one conventions and constraints คุณไหมเสิร์ชเลยไปเลย1 2 3ผ่านหมดเวลา In
terms of convention and constraints I would like to tell you guys that it is just like do and don't in general language และกันเหมือนเวลาเราพูดถึง do and don't ในภาษาทั่วไป for example อาจารย์จังยังไม่ให้ definition but I would like to start with example เลยและกันเนาะ for example you are HR and you need to look for the resume of 10 people the applicants and you need to look for the resume ช่วยอาจารย์ถึงแม้ว่าอาจารย์จะยังไม่ได้ยินในตอนนี้แต่ช่วยนะอาจารย์ so when we talk about resume what is expected to be in the resume it's supposed to be picture ต้องมีรูปไหม name what else address very good ชมด้วยชมเหมือนสองคนนะ what else skills experience background an educational background work experience เป็นต้นอย่างเงี้ย so those are the things that is expected to be in the resume we call it conventions มันคือสิ่งที่ดูควรจะมีจะต้องมีเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี convention and then constraints คำว่า constraints คือสิ่งที่ expected not to be อาจารย์ไม่ได้ใช้คำว่า it's not expected to be นะคะอาจารย์ใช้คำว่า I use the word it is expected not to be เป็นสิ่งที่คนรู้ว่าไม่ควรจะใส่ลงไป for example again resume when you see the resume and then if you see เราเขียนน้ำหนักลงไปไหม if it doesn't matter with your job we don't normally write it down ใช่ไหมเราเขียนชื่อหมาเราลงไปไหม we don't write the pet's name in the resume because it's a constraint people know that we normally don't do it ไม่มีใครทำ right it becomes conventions and constraints เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี so conventions and constraints always come together มาด้วยกันตลอด if you follow the conventions you follow the constraint if you don't follow the conventions you don't follow the constraint convention and constraint มาด้วยกันถือว่าเป็น do and don't เป็นความตระหนัก it is an awareness by following the convention and constraint you are showing people that you know how to do things or for example if you write สมมติแชทเฟซมาหาอาจารย์ก็ได้ you would like to ask me อาจารย์ when will this video be launched อาจารย์จะปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยวิดีโอออนไลน์อยากเรียนมากแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม so the convention and constraint of writing the very short message to your อาจารย์อย่างเงี้ยที่เราคุยกันไปในคลาสแรก you know that you're supposed to start with your name and then follow by which section from which day you are in มาจากเซกไหนSo by telling that, it means you know the genre that it is a formal writing short message to your senior. And then if you follow the conventions ว่าต้องใส่อะไรบ้าง it means that you already follow the constraint ว่าแล้วอะไรที่ไม่ควรใส่ลงไปใครเริ่มงง pause ก่อนหายใจเข้าลึกๆออกไปกินน้ำหวานแล้วกลับมาใหม่When we have the conventions and constraints อาจารย์เรียกว่าสิ่งนั้นเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขายอมรับกันมา It is like what people expect and what they accept สิ่งที่รับได้ละกัน So sometimes มนุษย์เป็นสิ่งดื้อดึงใช่ไหม So sometimes we're too cool to obey the rules So we have another word exploit exploit exploits in dictionary อาจจะมีหลายความหมาย but in term of discourse analysis อาจารย์ขอเรียกง่ายๆแล้วกันว่า it means you break the rules เราแหกทุกอย่างเลยแหกกฎ it's about breaking the rules highlight the word exploit here in the positive way so when you exploit the rule it becomes creativity เอาใหม่นะ so when in one genre ใน resume เป็นหนึ่ง genre สมมติ in one genre there are conventions and constraints to be followed in the genre of resume convention and constraints are 1. always be clear about your skills skill ต้องใส่ always state your working experience ต้องใส่ always tell your language skill เนี่ยต้องใส่สมมุตินะ and constraint is don't state your weight don't tell others about your financial problems on the resume for example so that means you follow the convention and constraints you ไม่ได้ exploit it but once you exploit it แหก convention and constraint ไม่เชื่อขนบธรรมเนียม
Probably because it become a creativity because you think by exploiting those rules it will show you creativity มันทำให้ you outstanding มาได้ it sometimes become a strategy. Before we move to the whole example, I would like to highlight another keyword of this section, which is move structure. คำว่า move ใช่ไหมคุณแม่ move คืออะไรเคลื่อนไหวใช่ไหม so right now we have convention and constraint ขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่ควร do and don't ใช่ไหม and then we have exploit คือการแหกสิ่งที่คนเขาทำกันมาเป็นธรรมเนียม right and now we move to the fourth definition which is move structure move คือ order มันคือการเรียงลำดับ so it's also one part of the convention and constraint I would say we will talk about move structure of resume เราขึ้นด้วย hobbies ก่อนไหมหรือว่าเราขึ้นด้วย working experience ก่อน sure we start with working experience or should we put working experience before or should we put the name before อะไรมาก่อน definitely name so resume we start with name address working experience probably educational background and then we end at skills hobbies and other stuff so that moved เป็นหนึ่งใน constraint and convention you know what should come first and what should come later another example อันนี้เอาง่ายๆเคลียร์เลยละกันเนาะ in terms of newspaper อ่านหนังสือพิมพ์ยังได้อ่านกันอยู่ไหมถ้าไม่ได้อ่านพอสก่อนแล้วออกไปเซเว่นยังขายหนังสือพิมพ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ okay so in terms of newspaper นึกให้ดี when you read the newspaper in terms of genre of the newspaper มันต้องเป็นแบบเรียงเป็นคอลัมน์อย่างงี้นะ so the convention and constraint ของ the first page of the newspaper every single keyword are there of newspaper in the first page walking past the newspaper shops you probably already understand what is happening เพราะว่า when you read the topics it summarize everything topic เคลียร์มากจบเลยโจหัวเข้าใจได้ชายชะกันฆ่าตัวตายในบ้านย่านคลองหลอด 40-year-old guy committed suicide but if you would like to see more details you flipped on ใช่ไหมนี่เป็น strategy ของหนังสือ most important content come first and then when we talked about สมมุติเป็น another thing บ้างละกัน move ของ magazine Vogue magazine ละกัน so magazine is what is the move of magazine on the cover page it always comes with some phrase that attract your attention it will make you want to understand or you want to see more so you buy it and then read the details inside if we talk about a letter เป็นจดหมาย emails business email ละกัน we normally start move ที่เราต้องรู้ก็คือ we normally start with เริ่มจากอะไรก่อนเสมอ we normally start with dear ใครหัวเรื่องใช่ไหม and then flow with the content and end with closing sincerely yours เนี้ยเป็นต้น so that the move that people expect to see when they read an email and how can we break the rule I would like to highlight one thing about exploit it to become creative เวลาที่เราจะ exploit something การที่เราจะแหกกฎได้แปลว่า you know the rules very well